Te tau i hoki mai ahau ki konei, karekau he kohanga reo i Matapihi, ko te kohanga reo i Hairini kē. Ko Ngāi Te Ahi te hapū, he hapū nōku, ana ka hari ahau i taku, i aku pēpi ki reira ki Hairini Kohanga Reo. Hoi anō, te wā e tū, te wāhi e tū ana te Kōhanga Reo o Matapihi ināianei, he whare kōhu, kura kōhungahunga i reira, 40 ki, ki muri. Ana, ko te kaiwhakahaere ko Aroha Lutenberger. Nāna te moemoeā kia huri taua kura kōhungahunga i raro, me kī i raro i a Alex Gray, he tohunga mō ngā mahi i te taha o ngā pēpi, engari i roto i te reo Pākehā. Nā Aroha te tino mahi whakarite i te whare, te kaupapa kia huri ki te kohanga reo. Ana ka tīmata ahau ki reira, ka hoki mai ahau i Te Kōhanga Reo o Hairini ki Matapihi, ana, koirā.